Hwn. Helo. Helo. Gamer yma. Tamika 998. Ni'n eisiau survivio un dydd o Minecraft. Hefyd. Be di hwn? Da ni'n mynd i dechrau yn... Be di hwn? Dwi'n mynd i mewn i'n tri. Be di hwn? Beth Witch. Dwi'n mynd i mewn... Beth Witch? Nawr dwi'n mynd i'n crafting table ar ôl... Mae'r crafting table o fama. Dwi'n mynd i'n llaw. A dwi'n mynd i llaw o to. A dwi'n mynd i llaw. Be di hwn? Be di hwn? O, dwi isio hwn. Dwi'n hungry. Nid i roed y thing ar peaceful. Cos dwi'n hungry. O, come here. Dwi'n just lladd pig ma. Be dwi di pigo fo? Ni David. Dwi'n mynd i o'n gwybod lle ti. Dwi'n ganol marw pig. So na I just llaw Yay. uwch gynta efo stick bach. O, ma' wolf yma. Hello. Eisi lot o bwyd. Dwi hitio fo. Ti isio? Dwi hitio fo. Ie, hitio. Trwy'n llaw. Fi wedi cael lot o bwyd ond dwi eisiau crafting table chdi. O, ti di ffeindio fi ta? Ma' 'na sheep. Ma' 'na sheep yma, ie. Ti di neud host privileges ar? Na. Pam? Cos survivor god. Da ni ddim yn cheesy, da ni jyst yn mynd i trwy survivor. I chdi. Lle ma' pig na? Ma' pig fi di disappeario. Dwi'n meddwl ffeindio. Oh my god. Ti really hungry. Gen fi 4 raw pork chop, ie, so dwi'n iawn. 3 wan. Gynna fi 5. Gynna fi 1 pork chop ac 4 steak. Wow. Sbia? Ma' 'na iron lawr fyma, by the way. Ie, so jyst gorau ffeindio chdi gyntaf wedyn am i'n gael iron. Ond un dydd yn really fast, ie. Dwi'n meddwl dwi'n newid ffeindio. Ma' 'na wolf evil fa. Ti di hitio fo? Na. Mae'n lladd bob dim. Ie, i chdi. O, diolch. Ie, so da Dwi ffolio hwn. So, da ni'n mynd i trwy sefyllfa dydd. Gorau ffeindio chdi gyntaf, lle ti? Iawn. Ti eisiau fi wneud fatha tower? Ie, neud tower. Gyda dirt. So gyntaf fi gorau ffeindio chdi. Ie, mae hyn o weird, just torri fy llaw chdi, ie. Ie, mae'n disgusting. Brifo llaw fi. O, be da ni... Ti di roed ar easy? Ie. Ond be da ni mynd i wneud ar nos? O, dwi just mynd i claimio tower fi. Lle ti? Hello. Ce, dwi'n gorffan. O, mam ti yn. Ti'n gallu gweld fi? Ynddo. Dwi'n mam ti, cos yma di'r witch house. So, ti'n meddwl bod ti'r rhywle yma? Dwi'n rhywle lle mae yna fatha gwair fel la. Dwi'n gwybod. Dwi'n mynd ffwrna, fel yma ti. So, Dwi'n meddwl dwi wedi mynd ffordd dwi'n mynd i trio gael... Yn fan'na ges i'r crafting table. Dwi'n mynd i trio torri gwair a wedyn mynd i gael seeds i plantio weeds. Wedyn dwi'n gorfod gwneud bwyd. O, dwi'n dod lawr i ac mynd yn boring. Disgwyl i fyny yma. Ti'n even yn gweld fi? Wei, ti'n y dŵr? Ynddo. Desert Temple, dwi'n siarad hwnna. O, dwi'n rhywbeth i roi llawn hwnnw. Dafod. A dafod, i siarad uwch na hwnnw. Wei. Dwi'n meddwl dwi'n gweld chdi. Artistic fi. Dwi'n meddwl dwi'n gweld chdi. Ie, deud, cos dwi eisiau ffeindio chdi, cos gynna fi bronion... Helo. O, ti hwnna? Ti? Dwi'n gweld chdi, dwi'n meddwl. O na, dafod, diolch.
Dwi'n mynd dawan. Yndwt. Wel, ti'n edrych fe'n ia. O, dwi'n rhod ti. Oi, o'n i fanna. O'n i fanna. Dwi'n gwybod nes i weld chdi. Dwi'n eisiau. Lle ti? Yma. Lle. Sbia si o'i chdi. Ti'n gofio fi? Oh yeah, I see you. Ie, ti dyma. Dwi'n jumpio ar... Na i ddisgyn. O'n i fanna. Iawn, o'ch ti'n disgyn sy'ch ti'n rhaid. Iawn. Dwi jyst mynd i gael dirt i fi gael cleimio drosodd, iawn. Na i clean yr ysgol. So... Bydd fel lot o pren. Ni wedi cael bwyd i... Wei, sut? Sut mynd i neud un? O wei, gyda jyst o rownd, ia. So... Ti'n gydrych fan Minecraft? Ynddo, dwi'n neud o bob tro. Rwy'n beth i'n neud, eisiau fai fi'n neud, dwi'n gael crafting table, a wedyn Dwi'n mynd i lladd mwy o... sword, wedyn lladd lot o sheep, a wedyn gael bed. Dwi'n di ffordd gorau. Dwi eisiau sword. Ie, fi crafting table rwan. Ie, wneud crafting table. Dwi'n rhaid o Just lawr bronze yma. yma. Dwi'n gael... Pan dwi'n gael ein fel ma? Dwi'n gorau wneud o fy hun. I got a sword. Iawn, gael o o'na, gyd i fo. Gael o o'na. Gael o o'na. Gai rei o food chdi. Bwyd. Wei, mae'n dechrau mynd yn os. O, dwi eisiau gael Dwi'n am fynd i o. Cow, come here. Cow. Be ti'n deud? Dwi eisiau gwely. O, gyda fi yn... Lle mae cow ma? Gyda fi mond i gael ein... Gen fi llwyth o bwyd, Gyda ia, fi so... mond i gael ein gwely. Ti'n gorau ffindio tri yn... Wool. Ia, o. Yna yma. Gen fi digon o peth na, ia, o wood, ia. Gen fi 6. Dwi wedi ffeindio un sheep, cos gen fi un wool. Dwi'n trio mainio. Wei, dwi'n mynd rhedag, ia. Dwi eisiau gorau ffindio beth na. Ti'n mynd? Mae'n disgusting. Fydd chdi'n stab. O wei, dwi eisiau gwneud tower. Cos fi na peth na'n dod allan fydd. Dwi eisiau chiad o zombies. Ti bildio ty? Ie, ddim wedi bildio ty. Na. So, dyn ni'n gorau gorffen rwan a ni weld chi yn fideo nesaf. Tra. Tra.